Mo'nn vinn dan lalit, letan mo ti dan federasion FTI, letan All Workers ne, sa zour la. Lerla, mo'nn gagn kontak avek bann manm lalit. Lerla, depi sa, lerla mo'nn rant dan lalit. Lerla, toultan mo aktif, fer tou bann program, bann aksion. E mo'nn siez dan komite santral, biro politik. Lalit ti enn bon parti, li pa fer bann demagozi. E mo ena konfians. E mo dir tou bann dimoun isi, zot bizin ena konfians ar lalit, lalit pa enn parti ki koz manti, li koz vre, zot kapav telefone, dimande, poz kestion, sa li pa enn problem. Zordi zour, si nou get bien dan Lil Moris, se bann dimoun manual workers ki pli boukou. O donk, manual workers, zordi, li pa reprezante dan okenn sa bann gran parti la. Sel dan lalit ki ou trouv ena bann manual workers. E ou pou trouve kandida pe vini. Zot pou rod touzour bann gradie. Me nou, manual workers, kot ou sans? Pena. Me dan lalit, ou ena sa sans la, ou ena egalite, tou parey, e kot ou kapav koze. E ou kapav rant dan ninport ki panel, ou kapav dan lalit, ou kapav vinn mem dan komite lexekitif, e mem ou inspire pou et enn kandida. Sa se enn sans. Fode pa imazine ki fode ou enn dimoun akademik pou ou kapav poz kandida oubien pou ou kapav koze.